Ya, halo teman-teman. Hari ini kita akan membuka unboxing apa aja yang ada di dalam Vivan S15 Bluetooth headset. Ini masih fresh ya. Benar-benar fresh. Packingnya begini, yang depan polos putih, ada kayak bulatan di atas gitu. Terus ini untuk modelnya S15, Bluetooth varian yang digunakan itu sudah 4.2, baterainya 3,7 volt, baterai kapasitinya 85 mAh, talk time 4,5 hours, music time 4 hours. Untuk chargingnya kurang lebih di bawah 2 jam ya. Bluetooth range-nya 10 meter, speaker size-nya 10 mm. Nah, itu informasi lainnya. Package dalamnya itu yang kita bisa lihat, nanti ada headsetnya sendiri S15, kabel charging, 3 earphone yang tipenya itu ada SML, user manual, 1 warranty card. Importernya dari PT WUK Global Technology. Dan yang terpenting nih, ini ada no izin postelnya. Kenapa penting? Ini belakangan ini ya. Kalau kita lihat itu untuk penjual-penjual ini, penjual di offline itu agak khawatir karena sering dirazia karena tidak ada izin postelnya. Jadi kalau misalnya jualan ini dijamin resmi. Oke, langsung aja kita buka segelnya. Ini disegel ya. Disegel dari bawah. Agak susah. Oke, langsung kita buka. Ya, ini dia, ada nampak kelihatan ya tulisan Vivan. Ini kalau memang barang Vivan ini, saya akui ya, barangnya itu packingnya itu tidak mengecewakan ya. Selalu didesain atau di packing dengan bagus. Seperti memang kelihatan memang barang mahal. Ada lagi tutupnya. Covernya kita buka. Seperti ini dia. Black dan black. Tapi kalau lebih bagusnya ya, ini maunya warna putih biar warnanya itu tidak tabrakan nih, apa ya istilahnya, bukan tabrakan sih, tapi warnanya jadi tenggelam karena warna hitam headsetnya jadi menyatu, jadi tidak terlihat mewah sih. Kita buka langsung saja. Ini dia headsetnya. Ada seperti ini ya, seperti kuping. Ini headsetnya sendiri. Nah, ini untuk penyimpanan baterainya. Dan di sini ini untuk tombol power, volume up, volume down. Oke. Nah, ini port untuk dia mengecas ya, menggunakan USB, micro USB. Oke. Di dalamnya apa lagi? Ada kartu garansi ya untuk mengeklaim. Terus ada panduan cepat cara penggunaannya ya. Sangat berantakan, Bung. Panduan cepatnya. Terus ini dia yang ada di dalamnya. Di dalamnya itu nih disertakan juga kabel untuk ngecas dan earbudnya. Ini juga ada 3 pasang. Langsung aja kita hiraukan dulu. Kita kembali ke headsetnya dengan manual panduan cepat. Oke. Goyang, Bung. Jadi sebenarnya nggak ada yang susah ya, karena semuanya sudah ada di sini. Ear tips, ear clip,
tombol 1 itu power on, power off. Nomor 3 itu tombol multifungsi. Cara penggunaannya juga ada, cara menyalakan daya di samping tadi. Dorong tombol switch, lampu biru berkedip sekali, lampu merah berkedip selama 2 detik. Lampu biru berkedip sekali. Ini ya. Lampunya mana? Tidak terjadi apa-apa. Ini kemungkinan kita cas dulu ya. Karena biasa ini baterainya ada kesalahan. Baterainya kosong. Oke, kembali lagi. Ini dia. Nah, itu biru itu sudah hidup ya. Tinggal konekin ke HP. Itu nanti misalnya nih. Ini artinya masih pairing atau menunggu koneksi dari Bluetooth-nya ya. Jadi kalau misalnya udah dihidupin itu nanti di headset-nya itu bunyi power on. Itu matikan langsung dari sini. Nah, itu mati. Kalau misalnya kita diletakkan di kupingnya akan terdengar power off. Seperti itu ya. Ya, masih sekedar ini yang bisa kita bahas. Karena untuk level mendengarnya nggak akan saya bahas. Soalnya headset ini sih sesuai dengan selera ya. Karena ada suka headset yang bassnya kuat, midnya biasa aja, atau memang banyak yang suka stabil atau midnya lebih tinggi. Tapi ini video kali ini hanya untuk sebatas unboxing saja. Bagaimana dari S15 itu sendiri. Kalau dari untuk kabelnya sendiri sih, saya bilang lumayan kuat ya. Apalagi yang untuk menghubungkan antara power off dan tombol daya baterainya. Ini dibuat tipis. Jadi untuk tarikan-tarikan masih kuat lah, masih bisa menahan seperti itu. Oke, demikian unboxing seadanya dari Vivan S15. Mungkin nanti kita bisa bahas dengan suaranya, bagaimana pendapat orang yang sudah menggunakan ini, Vivan Bluetooth S15. Oke, cukup sekian. Dan mungkin nanti di pairingnya ya. Kalau untuk pairingnya nanti muncul di Bluetooth ya, S15, Vivan S15 biasanya. Terus bisa seperti biasa tinggal konekin aja kayak apa ya? Perangkat-perangkat lain seperti pada umumnya seperti itu. Oke, demikian saja reviewnya. Karena kalau buku panduannya tidak ada yang bisa dibaca sih. Soalnya ada bahasa Indonesia dan bahasa Inggris. Oke, demikian video dari saya. Terima kasih. Bye bye.